Hwnkhe nok rimani? Are. Nok kwtal chengmani udbodon khaikha. এই দিকটা আনেন, তাহলে পুরোটা ঘুরাই দেন। এই যে, পুরোটা ঘুরাই দেন, ঠিক আছে না? এই দিকটা আনেন, পুরোটা ঘুরাই দেন। Nok kwtal khulokna nai tongo. Panchayat secretary bo phaijak. Nogo le tong si paikha, haiphano tak si udbodon khai. Phung kaham, khaja dam tei bukcham. Bayap rok bahai tongbai, ang uansugo kaham tongnai hinwi. Norok jani bolong nai tongnai rokno. Ang nong bagwi surigo, norok kaham no tongna hinwi. Kaham tongdi hinwi, hinkhe ang tini kok kaisa kora sanai, norok bo hingjak khwnai naidi. Hinkhe aboni swkang ang nokno ani phungnai hinba phunukjakya. Ang phungnai ani fiber naharmani bwswk chuk tam hinani. Bai se chini para net man tongo. Khunda khunda obo nok ani nogo lain tlango lamao se ma kaisio, hinkhe tamoni hinkhe. Iko khunda, tower yang lamao se mano, aboni bagwi oro obo antenna yang nok bisingo booster dajak, ang phunuk maliya nok bisingo, nok bisingo kisa kuchugo damani bagwi, hwnkhe salni musukma bagwi nuhorliya ang, nono sachi maliya. Iko omono booster, hwnkhe line nok bisingo thango, omo hai khe choli tongo online twi. Hwnkhe ang tini Khowai thangnai. Manwi paimani kaisa tujaya kho nokno phungnai. Ang phunuk phuru sanai, tak saglak. Hwnkhe ang nono kok kora sanai hwnba khe obono ang tak sanai nong bagwi. Hambai, bayap rok. Phung kaham haino hai lamsogo. Ang hamjak vlogo. Ang kok kora khe omo haino. Hwnkhe sanai haino hai swkang norokno. Ang to sajakya, subscribe khaidi, like khaidi, comment khaidi rok hinwi. Hai phano norok aswk ano hamjagwi subscribe rok, like rok khaimbai. Phungai mobile khulok nai khe subscribe rok ma hai belai tongthogo hai se. Hwnkhe norok omo hai khe ano chubai tongo, ang uansukmaya. Tamhinani norok ano aswk khe hamjakma ri tongkha. Kaitor nono chubathung, nono hamari khaithung nono. Norok kaham tongthung abo naio. Hwnkhe khaidi, subscribe rok, like rok, comment rok khaidi, hai phano tini sana muchungya hai phano saka. Hwnkhe norok to sai mano. Ang bo kwbangma sao ang hai phano sana muchungya. Hwnkhe kok kora khe sachinai. Kok kora khe bono sal musuk tongo, camera bo hamliya. Baksa baksa kwbangma borok bike paio, helmet paio, license paio, license khaio, insurance khaio. Amswk khaima pore se kwtham rok kajak nukha hwnkhe, chini borok nukha hwnkhe, serai serai nukha hwnkhe, lama kasui haino se 500, 1000, 2000 amo hai khe sanai naharo. Ang khe nono kok kubui ekdom kora khe sao no. Ang nono kok kora, ang nono kok kubui khe sanai. Kok kubui wngkha omo haino ang jodi nono nukha na cycle, ang tamo bagwi cycle pai. Tei hwnkhe oro police bo romjakya, mo police ni bupha ni bupha, bupha ni bupha phano rommaya, bini bwsa ni bwsa, bwsa ni bwsa, bwsa ni bwsa phano rommaya. Bini office ni gana twi phano thang mano. Amai cycle paiya. Hwnkhe tei kaisa kok kora hwnkhe bike ni. Ang jephuru bike, tamni bike jodi ani police ano kasukai jephuru ang bike paio. Aphuru ang saka petrol, pipe tonna thani ta, mane, pipe ni line tonnai. Tikhlaiwi arono bike ang sok ka phainai. Media koi ekta naharwi ani aswk jit khaijak. Ang abo target khe kokno ang sao. Gam bagwi ang tini o nono sana muchungo. Abo norok ta sok chadi, ang sama hai ta khaidi. Ang jodi paikhe second hand se painai, pai media naharwi police ni bwskang petulwi media koyekta naharwi sok kabunai. Ang bike paio, helmet paio, license khaio. Kagoj aswk khai paisi, insurance khaisi, teisa bo bai ang rang sanang tongnani lama bwsari. Ang emergency thang tongma rok ang aswk kabunai. Tobono tini kok kora, hwnkhe abono phung kaham, jotono kaham tongdi. Bwskango teibo salainai norok bai. Ang Khowai thangmani pore. Hambai, phung jora o. Tei hani bike, bike bai twi tong. Ha? Khowai thang, Khowai thang. Khowai thang. Ta, kona bai khaima tong ta ro. Oh, bike. Tomo hai nukha, hambai. Hai, ang thang tongo. Norokno phunukya cycle chalogwi. Tini khe phunuk sinai cycle ni bwswk aram naidi. Haino tamnani. Nokbar sip sip, kunu bejal kwrwi. Thok bo nangya, pumper tongo nogono, logi logi no pump dawi, dawi nahar mano, kunu bejal kwrwi. Aboni bagwi haiya, bike bo nango, gari bo nango. Hwnkhe somoi jora komo khai, lama omo hai chini para rogo hwnkhe waisa waisa bolong naina bagwi, bolong thana bagwi cycle o chugo hwnma kok se, rang puisa komo khai. Hwnkhe abono tini vlog Khowai thangnai, cycle kwlangwi ba gari bai thangnai, mo chini para lama kiba bazar lama jora cycle bai ma thang hai se. Ang Bagan Bazar sokphaikha, obo Bagan Bazar bridge. Yang thango Santinagar o. Yango Santinagar o. Chini para. Yang khe Bagan Bazar. Bagan Bazar o, auto drai jaga o ang kwlangnai. Ang kwlangnai cycle, aboni pore thangnai ang Khowai o. Hambai, phung kaham. Nono jotono Kaitor hamari khlai tong. God bless you. Chepri bridge, abo thang tongkha tet. Mane kagwi tongbaikha. Tabuk lama kwtal phai tongma bagwi mo swnamjak liya. Obo jekunu time o bridge over wngwi thangmano baiwi. Obo dagi highway lama kwtal wngwi mo bridge swnamjak liya. Thik ase na, jekunu time joito are na. Bridge ta tet gese ga. Phung kaham. Finally, Khowai sokphaikha. Oro agi mela rok nailaio. Omo khaino, gana nukha na oro Netaji. Nukho. Bo khana tamjani. Bo khaga. Dak thanai. Yang college road digi. Finally, sokphaikha ang manwi paima dogan gana. Norok ano nukha na, light ni, light thum kaisa kotorma gol chokkor. Hwnkhe tai oro I love Khowai hinwi swijak tongo ayang o. Yang rogo obo college ni thangmani road no hino na. Ang khai pha phaijakya Khowai o bagwi saimanya mo tam road. Hwnkhe kabo I love Khowai hinwi swijak. Twi ri tongo garden o, hwnkhe chini borok yang no pori tongbai college rogo, baksa bara rok tongna, hostel rok tongna. Hwnkhe nok nuk tongna. Hwnkhe sokphaijak ang dogan khulokya kho, dogan khulok kai manwi twlangwi nono phunuknai tam manwi tukha. Hambai. Phung kwchang jorao jotono no. Tongdi. So, dipor kaham, ang sokphaikha Bagan Bazar o, Bagan Bazar ni bridge. Hwnkhe ang nogo sogwi, ang manwi tam tukha, tam tujakha, hadulini bagwi ma phino. Hwnkhe ang tak cycle o. Hwnkhe ang tamo tukha, ang phunuknai. Agi por jora jotono kaham tongmani hwnkha khaio. Hadulwi nyeng nyeng thana kai mask rok thupdi. Tai sarigo hwnkhe gonji kutung rok twidi. Tabuk jotino sal habo. Tai hadulwi belai norok saimano lama. Aboni bagwi romantic khaima phaisio. Edi por kaham, ang kha khaio kaham tongmaina, ang nogo sogwi norok bai teibo share khainai tei kok rok salainai. Hambai, dibor kaham, jotono kaham tongdi. Finally ang sok paikha, eko omono naya thango, hwnkhe pin bo tubukha, hwnkhe eko ang signboard omo hai khe thepanai. Address tong Khowai Kalyanpur, Godai Kami, West Tripura, pin number 799203, Hamjakma Vlog, phone number norok call contact khaidi, norok jodi tamnani jekunu advertise rok khaina hwnkhe, hwnkhe oro ani email ID tongo, rjmissionary@gmail.com. Hwnkhe obono tini dibor jorani vlog, hambai jotono kaham tongdi. Hwnkhe ang obono tei sarik norok bai joya khai kok salai mana bagwi Kaitor chubathung. Dibor kaham, jotono kaham tongdi, hambai.